Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Военно-патриотическэ гъэсэныгъэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэ мычэму езыгъэкӏуэкӏ къулыкъущӏапӏэ емызэшыжщ Капчаев Сэлихь зи унафэщӏ къэрал лъэпкъ библиотекэшхуэр. Юбилей зиӏэ лӏыхъужьхэм, тхакӏуэхэм, еджагъэшхуэхэм я махуэхэр зэрыбламыгъэкӏынум хущӏокъу. Апхуэдэу 1393 гъэм январым и пщыкӏухыу Черкесск хуит къыщащӏыжа махуэри ӏэщӏыб ящӏакъым. Нэгъаби Текӏуэныгъэм и илъэс 92-м хуэкӏуэу ирагъэкӏуэкӏыну библиотекэм игъэхьэзырауэ щытат лӏыхъужьыгъэ дерс конференц тхакӏуэ, журналист, къэрал, парт ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Шурдым Кужыку къызэрыхъурэ илъэсищэ зэрырикъум теухуауэ. Лӏыхъужьыгъэ хэлъу Черкесск хуит къыщащӏыжым хэта Шурдым Кушыку теухуащ ди сюжетыр. Библиотекэм и лэжьакӏуэхэу Ласковэ Наталье, Шэрджэс Дарья сымэ нэгъуэщӏхэм я фӏыгъэкӏэ мыбдеж щызэхуэхьэсащ лӏыхъужьыгъэкӏэ гъэнщӏа тхыдэ материал куэд дыдэ. Напэкӏуэцӏ къэс къызэбгъэзэкӏмэ, уолъагъу ди областыр герман зэманкӏэ ягъэпсэуну зыгъэхьэзырауэ щыта зэрыпхъуакӏуэхэм оккупацэ щекӏуэкӏа илъэс ныкъуэм мыбдеж щалэжьам теухуауэ. Оккупировав территорию Карачаево-Черкесии. Черкесск къыдыхьа фашистхэм зы махуи тыншу псэхупӏэ иратакъым областым щылэжьа партизан гупышхуэхэм. Ахэм я бжыгъэр отряд пщыкӏубгъум зэрынэхьэст. Къэрэшей-Шэрджэс парт обкомхэм я унафэщӏ Воробьеврэ Романчукрэ я нэӏэм щӏэтт ахэм я лэжьыгъэр. Кавказым и лъэр быдэу щызыгъэувыну зызыгъэхьэзыр немыцэр ауэми щыгугъатэкъым и мурадыр къемыхъулӏэну, апхуэдизымкӏэ Баку хуеӏэрти. В зиме 1942 года войска Красной Армии на. Январым икухэм Черкесск и ӏэхэлъахэм зыщызыгъэбыда ди лъэсыдзэхэмрэ топауэ минометчикхэмрэ къалащхьэр хуит къэщӏыжыным быдэу зыхуагъэхьэзырт. Уэсышхуэ зыщӏэт жьапщэм игъэбэлэрыгъа зэрыпхъуакӏуэхэр ауэми пэплъатэкъым апхуэдэ щӏыӏэм жэщым зыкъыхадзэу зауэ къращӏэкӏыну. Арати, командирхэм я нэӏэ щӏэту лъэныкъуэ зэпэщхьэхуэхэмкӏэ къалэм къебгъэрыкӏуэн щӏадзэри, январым и пщыкӏух пщэдджыжьым Черкесск щыпалъэжат къэралым и бэракъ плъыжьыр. Областым и щӏыпӏэ щхьэхуэхэм иджыри махуэ зытӏущкӏэ нэмыцэ румын сэлэт къыдэнахэр дагъэкъэбзыкӏыжащ. Ди хэгъуэгум къыщыхъуауэ Дзэ Плъыжьым и частхэм яхэту Черкесск къекӏуэлӏат нэрыбгэ щитӏым зэрынэхьэс ди хэкуэгъухэр, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏауэ. Ахэм ящыщт Хьэбэз къыщыхъуа Майлэ Мыхьэмэтрэ Зеикъуэ къыщалъхуа Шурдым Кушыкурэ. Щӏыпӏэ ягъэкӏуэну зыгъэхьэзырауэ итӏанэ и командирым къыжриӏа мыпхуэдэу уи укъыздалъхуа освобождать дыщӏынущи. Шурдым Кушыку и япэрей къэрал нагъыщэр, Бэракъ Плъыжь боевой орденыр къыщӏратари Черкесск и деж щызэрихьа лӏыхъужьыгъэрат, ауэ абы нэхърэ нэхъ лъапӏэу тыгъи къыхуащӏат а махуэхэм Шурдым Кушыку. Фӏыуэ зэрызэуам щхьэкӏэ, освобождать фӏыуэ зэращӏам щхьэкӏэ, и анэм и дей ягъакӏуэри жэщитӏи жэщищкӏи щагъэӏауэ щыта. И анэр илъагъури зауэм кӏуэжа. Зауэ илъэсиплӏым плӏэ уӏэгъэ хъуати, госпиталхэм мазитӏи мазэкӏи щӏэлъауэ щыта, осколкэхэр и хэлъу къэкӏуэжа, инвалидность къратынути, езыр лэжьэну хуейт, илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуа къудейти, зыми тхылъыр иримыгъэлъагъуу лэжьэн щӏидзэри, Хьэбэз районым лэжьа, Адыгэ-Хьэблэ первый секретарым лэжьа, главный редактору адыгэ газетым Ленин нурым дей лэжьа. Январым ику махуэхэм тхыдэм зыгуэр хэзыщӏыкӏхэм ягу къокӏыж Черкесск и блэкӏам мыхьэнэшхуэ зиӏэ мы махуэр, январым и пщыкӏухыр. Ар уахътыншэ ищӏу Черкесск дэтщ къалэр хуит къэзыщӏыжа сэлэтхэм я фэеплъу мывэм къыхэгъэжа щӏалэр, ар Ленин проспектым тету жэщми махуэми хоплъэр, пщэдей къэкӏуэнум йогупсыс. Щогугъ и сэлэт шырыкъумкӏэ къикӏуа гъуэгуанэ гугъур къэкӏуэну щӏэблэхэм ящымыгъупщэну. Къырнэ Заремэ, Урым Ислъам, Ашыбокъуэ Мухьэмэд сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Январым и пщыкӏутхум илъэс ищӏрэ тхурэ ирикъуну щытащ усакӏуэ, ӏуэрыӏуатэ, зэхуэхьэсакӏуэ, тхыдэдж, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, макъамэус, уэрэдус, шыкӏэпшынауэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Алий. Къинэмыщӏауэ, тхылъ гъуэзэджэхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа тхакӏуэм теухуащ ди теплъэгъуэр. ӏуэрыӏуатэ зэхуэхьэсынымкӏэ, ар тхыжынымкӏэ тхакӏуэхэм я союзым ящтар куэд ди къэралым ису къыщӏэкӏынукъым, Шэрджэс Алий фӏэкӏа къыхужаӏат ӏэщӏагъэлӏхэм. ӏуэрыӏуатэр ди дыщэ пхъуантэщ, ар къыткӏэлъыкӏуэ щӏэблэхэм яӏэрыдгъэхьэжын хуейщ, жиӏэ зэпытт езы Алии. Ди къуажэм зы щӏыпӏэм къыщымынауэ лӏыжь хъарзынэхэр дэса, ауэ къызэрымыкӏуэу лӏыжь. Пщыхьэпэхэр уи псэр ябгъэшхыну ауэдэу. Сэ илъэс пщӏы бжыгъэ ӏэджэкӏи ахэм сапыщӏауэ сыщытати, уэлэхьи, ӏэщым игъэгубжьами, цӏыхум игъэгубжьами, зы лӏыжь хъуанэу зэхэзмыха. Гуауэ къащыхъуу нэхъ мыс дыдэу жаӏэ, теурэз хъун жаӏэти, абыкӏэ зэфӏэкӏт. Уигури уи псэри къызэщӏаӏэту сэ, моуэ иджыступцӏэ уэ си щӏалэжьеи мо нафӏэм пэрыуэ тхьэ жэуэ къыбжаӏамэ, ужу а мафӏэдэпым упэрыувэну ауэдэу лӏыжь мэхъаджэ диӏахэр. Я абы езым я лъэӏу тӏэкӏу къыджаӏэмрэ унафэ тӏэкӏу къытхуащӏымрэ ар дымыгъэзэщӏэну ауи ауи ди пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэтэкъым. Шэрджэс Алий гъащӏэу иӏэр лъэпкъ тхыдэр джынымрэ ар зэхуэхьэсыжынымрэ тезыухуа лӏы губзыгъэт. Абы къыдэкӏуэуэ нэгъуэщӏ куэдми игъэпӏейтейт адыгэхэм щӏыгу лэжьыныр ӏэпэдэгъэлэл зэращӏыжам. Лъэпкъым и гъащӏэми къыдекӏуэкӏыу щыта ӏэщхъуныгъэ, зэрыщыту къапщтэмэ, мэкъумэш лэжьыгъэм зрамытыжмэ, къуажэхэм я лъапсэр зэрыщӏэхунум, абы къыхэкӏыу щӏэблэ узыншэ лъэпкъым къызэрыщӏэмыхъуэнум, адыгэ бзылъхугъэхэм яхэлъын хуей гъэсэныгъэм, адыгэ щӏалэщӏэхэм тегъэщӏапӏэ яхуэхъун хуей щыпкъагъэм, нэхъыжьхэм къалъыкъуэкӏын хуей ӏущыгъэм, ныбжьыщӏэхэм я егъэджэныгъэм. Игъащӏэ лъандэрэ лъэпкъым и щӏэблэр зыщӏипӏыкӏыну игъэпса адыгэ хабзэ губзыгъэм текӏ имыӏэу псэун зэрыхуейм къыхуезыджэ адыгэлӏ нэгъэсат Алий. Аращ абы и цӏэр уахътыншэ зыщӏар, январым и пщыкӏутхур Шэрджэс Алий и фэеплъ махуэщ, и цӏэри лъэпкъым игу игъащӏэкӏи къинащ. Къардэн Заремэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъарзынэхэ фи Къалэбэч гущэ, еууэ и ӏэнэкӏэ щыпти, Мамтуф кӏуэжа хъыджэбзхэр хъурыщып кӏэрыхьэжай. Ойра, орира, орира, уэрайда, Мамтуф кӏуэжа хъыджэбзхэр хъурыщып кӏэрыхьэжай. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынщ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, пщэдей Къэрэшей-Шэрджэсым уэс къыщесынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метрихым нэс секундым икӏуу. Жэщыр градусипщӏкӏэ щӏыӏэнущ, махуэм щӏыӏэу градуситӏ иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэ жэщыр градусибгъукӏэ щӏыӏэнущ, махуэм градусиплӏкӏэ нолым къехынущ, уэс мащӏэ къесынущ. Уэс къыщесынущ Адыгэ-Хьэбли, мыбдеж жэщыр градусипщӏкӏэ щӏыӏэу щытынущ, махуэм щӏыӏэу градуситӏ иӏыгъынущ. Черкесск къалэ пщэдей къыщесынущ уэс. Жэщыр градусийкӏэ щӏыӏэнущ, махуэм градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъыу. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Хьэбэз районым и деж экстремизмэмрэ террорымрэ пэщӏэту 2030-2032 илъэсхэм щрагъэкӏуэкӏыну къэрал программэр къащтауэ щытат илъэс ипэкӏэ. Абы и мардэм иту районым иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм теухуа отчетхэр террорым пэщӏэт республикэ комиссым ӏэрохьэр, пӏалъэ-пӏалъэкӏэрэ гуэшауэ. Атӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ къызэфӏагъэкӏа илъэс блэкӏам? Сыт хуэдэри мыхъумыщӏагъэми цӏыху ныбжьыщӏэр пэӏэщӏэ зыщӏыр езым фӏэгъэщӏэгъуэн ӏуэхум дегъэхьэхынращ. Иджырей щӏалэгъуалэр зыдихьэх ӏуэхугъуэхэр куэд мэхъу, ахэм япэ увыпӏэр зыӏыгъыр щӏэнхабзэмрэ спортымрэщ. Хьэбэз районым и деж щӏалэгъуалэр экстремистхэм я ӏуэху мыхъумыщӏэхэм пэӏэщӏэ ящӏын папщӏэ щолажьэр комисс хэхахэр езы районым и тхьэмадэр я унафэщӏу. Щӏалэхэми дадолажьэ, урамым зэрытемытын. Хуабжьу ди спортымрэ культурэмрэ сабийхэр щыдгъэлажьэкӏэ, ахэм уже зэман яӏэжынэкъым ӏеягъэ егупсысынуи, урамым зэран къахьу тетынуи. Абы щхьэкӏэ сабийр цӏапӏэу сабийм уадэлэжьэн хуей. Япэ дыдэ сабийм унагъуэра, унагъуэми сабийм къеубыд, абы иужькӏэ уже спортзалми тренерри етӏуанэ ядэ мэхъури, абдеи щапхъэу къахь гъэсэныгъэуи хабзэри прививать ящӏыну. Ахуэдэу ди тренерхэри мэлажьэ. Цӏыхущӏэр спорткӏэ е гъуазджэмкӏэ къыдэпхьэхмэ, ӏейм егупсысыну зэман къыхуэнэжкъым. Итӏанэ антитеррорымрэ экстремизмэмрэ я профилактикэ лэжьыгъэм и деж къулыкъущӏэхэм тегъэщӏапӏэ нэхъыщхьэу ящӏыр МВД-м и лэжьакӏуэхэращ. Аращи, адэ-анэми захуэзгъэзэну сыхуей, дадэ-нанэми захуэзгъэзэну сыхуей. Ди сабийхэр къэтхъумэн хуей, школ закъуэкӏэ зэфӏэкӏынукъым, дыдейми унагъуэми далэжьын хуей, нэхъыфӏ тщӏын хуей ди быныр, едгъэджэн хуей. Уз зэрыцӏалэм и ягъэкӏэ цӏыху куэд зыхэт зэӏущӏэхэр мы илъэс икӏым ящӏакъым, ауэ онлайн лэжьыгъэр къыхэплъытэмэ, МВД-м и пропагандэр хуэгъэзащ хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэм псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэм ядэлэжьэныр. Хьэбэз администрацэм иригъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм нэхъ гулъытэ схуищӏыр ди кӏалэгъуалэра. План хъушэхэри диӏэ, программэ хъушэхэри диӏэ по противодействию экстремизму и терроризму. МВД-м и лэжьакӏуэхэм я нэӏэ зэпымыууэ щӏэт къулыкъущӏапӏэ нэхъыщхьэр еджапӏэхэращ. Участковэхэмрэ балигъ мыхъуа ныбжьыщӏэхэм ядэлажьэ комиссхэмрэ зэпымыууэ яӏуощӏэ ахэм щеджэхэми щылажьэхэми. Сабийр згъэунэхъун ӏэджи, мыхъуэмыщэ куэд къокӏуэкӏри, мис ахэр щымыӏэн щхьэкӏэ, ди кӏалэгъуалэ къэтӏэтын щхьэкӏэ, ди программэхэм хэт ӏеягъэ ямыщэну, ӏеягъэ хэмыхьэну, организацэ хызхэмыхьэнухэм хэмыхьэну, дахэу щытын щхьэкӏэ, хабзэр яӏэн щхьэкӏэ, ар япэ дыдэу ди администрацэр мис ар абы пылъ дяпэкӏэ лъэ быдэкӏэ гъащӏэм теувэн, хэувэн щхьэкӏэ. Профилактикэ лэжьыгъэм хиубыдэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу еджапӏэхэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ ныбжь-ныбжькӏэ къыхашэ а я ӏуэхугъуэхэм. Ар гъуэгум и деж шынагъуэншэу щызекӏуэным, мафӏэс къэмыгъэхъуным, террор шынагъуэншагъэм пэщӏэтыным жоуэ. Ахэм теухуа дерс хэхахэри, класс сыхьэтхэри щрагъэкӏуэкӏ еджапӏэхэм. Апхуэдэу сентябрь мазэм еджапӏэ къэс экстремизмым теухуа стендхэр щӏэуэ палъащ, тестхэр, анкетэхэр щӏалэгъуалэм ирагъэтх, адэ-анэхэр зыхэт зэӏущӏэхэм и деж полицэм и лэжьакӏуэхэм интернетымрэ щӏалэгъуалэмрэ жыхуиӏэ темэм теухуа зэпсэлъэныгъэхэр драгъэкӏуэкӏ. Аращи, антитеррор комиссым хэтхэмрэ къуажэ тхьэмадэхэмрэ къаӏэрохьэр республикэм террорымрэ экстремизмэмрэ пэщӏэту лажьэ купсэм я тхылъхэр щӏэпхъаджагъэм хэшэным телажьэ къэралыбэ террор гупхэм къагъэсэбэп ӏэмалхэм теухуахэр яриту. Аращи, Хьэбэз районми адрей хэгъуэгухэм яхуэдэу щолажьэ щӏалэгъуалэр дахэу, хэкупсэу гъэсауэ къэгъэтэджыным тегъэпсыхьа комиссхэр. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Пандемием кърихьэжьа зэхъуэкӏыныгъэхэм ящыщщ еджапӏэхэм и нэхъыбэм дистанционнэу интернет ӏэмалхэмкӏэ зэрырагъаджэр. Мы еджэгъуэ плӏанэм къызэрыкӏуэ жыпхъэм иувэжащ. Ауэ ди тезых гупыр еблэгъат Псэукӏэ дахэ еджапӏэм дистанционнэ ӏэмалыр щызекӏуэ зэманым. Икӏи ар зэрекӏуэкӏа щӏыкӏэм дыщыщӏэупщӏащ. Ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэм и унафэм щӏэту етӏуанэ еджэгъуэ ӏыхьэм къыщегъэжьауэ, Псэукӏэ дахэ еджапӏэм къекӏуалӏэхэр пэщӏэдзэ классхэмрэ ебгъуанэ, епщыкӏузанэ классхэм щеджэхэмрэщ. Адрейхэр дистанционнэу ирагъаджэми, олимпиадэхэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ, абы хэт еджакӏуэхэр школым къокӏуалӏэхэр. Нобэ мис ебланэ, еянэ классхэм олимпиадэ идогъэкӏуэкӏ. Зэманыр зэрыхьэлъэм къыхэкӏкӏэ Хьэбэз купсэм дымыгъэкӏуэфауэ ди еджапӏэм деж щыдогъэкӏуэкӏыж. Егъэджэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэ куэд къыхыхьа, дауэрэ фызэрылажьэр, дауэрэ зэрызэвгъэпэщыр фи? Сэ сызэрегупсысымкӏэ хуабжьу хьэлъэ хъуащ, сыту жыпӏэмэ, нэгъэсауэ щӏэныгъэ егъэджакӏуэхэм еджакӏуэхэм я пащхьэм иралъхьэр нэгъэсауэ зэрагъэцӏыхуфкъым, зэрагъэщӏэфкъым, хуабжьу хьэлъэщ. Мис мы интернет жыхуиӏэ щымыӏэм къызэрыхэкӏкӏэ тыншу лэжьэфхэкъым сабийхэр, егъэджакӏуэхэри апхуэдэ къабзэщ. ӏуэхугъуэм зэрыхуэхьэзыру щытхэкъым, сыту жыпӏэмэ, зыщыпсэу щӏыпӏэми хуабжьу елъыта къимыубыду мэхъур. Интернетыр щыщымыӏэ мэхъури, къыкӏэрохухэ сабийхэр. Псэукӏэ дахэ курыт еджапӏэм и еплӏанэ классым щеджэ Кӏэдэкӏуей Амирэ иджыпсту школым и деж дерсхэм щӏэсу еджэми, пандемиер къыщежьам зыхищӏащ дистанционнэ еджэныгъэм и гугъуехьхэр. Математикэм иджысту темэ новэ къыдгурагъаӏуэри, дистанционнэм пари къыдгурыӏуэкъым. А школым икӏи видеоролик урагъэплъ, икӏи доскам удагъэкӏри, а темэ дызэджар къыбгурагъэӏуэж. Дистанционнэу щыӏэм сыт гугъу уздехьахэр? Математики, русский сыдехьа, ауэ окружающэрэ английскэрэ гугъу сыдехьакъым. Ахэр псори фӏыуэ соцӏыхури, ахэр иджы и вопроскӏэ отвечать сощӏыжри яхузогъэдзыж, ауэ математикэр русскэрэ иджысту темэ гуэрэ доджри ара къызгурымыӏуэр. А окружающэрэ английскэрэ соцӏыху, ахэм пари сыдехькъым. Каникулхэм постоянно седжэт. Иджы ди учительницэм мысткӏэ къыдитащи, а Учи.рукӏэ долажьэ. Классым сэ первое место пока сӏыгъ. А ди учительницэм иджы похвалить сещӏ, а адрейхэр пока лажьэкъыми. Сэра пока иджысту Учи.рум лажьэр, и сэ си учительницэр къысщотхъу а зэрылажьэм щхьа. А каникулхэм зэи згъэпсэхуакъым, сэ седжурэ сыщыта. Амирэ хуэдэу школ кӏуэныр фӏыуэ зылъагъу еджакӏуэхэмкӏэ хуабжьу гугъущ нобэ дызэрыт зэманыр, ауэ дыщыгугъынщ пӏалъэ кӏэщӏкӏэ дуней псор зэрыхуа щытыкӏэ хьэлъэр тщхьэщыкӏыну. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс тӏощӏрэ ирэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, 1173 гъэм, январым и пщыкӏубгъум пщыхьэщхьэм Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и япэрей эфирыр икӏат. Алъандэрэ технологие ӏэмал и лъэныкъуэкӏэ куэдым зихъуэжащ, ауэ зызымыхъуэжу хэгъуэгу телекомпаниехэм я пщэрылъ нэхъыщхьэу къэнар аращи, лъэпкъхэм я бзэр щӏэнхабзэр хъумэныр егъэфӏэкӏуэныр псом япэ ирегъэщ. Ипэкӏэ очеркхэмрэ нэгузыужь нэтынхэмрэ фӏэкӏа ямыщӏэу щытамэ, иджы къабгъурыуващ абыхэм лъэпкъыбзэхэмкӏэ къэхъукъащӏэ программэхэр. Студиер техникэ и лъэныкъуэкӏэ зэщӏэузэда хъуащ федеральнэ каналхэр зэрылажьэ оборудованиещӏэхэм хуэдэкӏэ. Иджырей интернет ӏэмалхэм пыщӏа унагъуэхэми тыншу къаӏэрыхьэну лъэкӏыныгъэ яӏэ хъуащ ди каналым и нэтынхэр. Апхуэдэ къабзэу цифровой телевидениер къэзыубыд къызэрыкӏуэ антеннэхэмкӏи феплъыфынущ ди программэхэм. Мис апхуэдэ хъыбаркӏэ ди нэтыныр зэхудощӏыж, ауэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏи пищэнущ рекламэ нэужьым. Фӏыкӏэ.